Bienvenue dans cette édition d'Émotion en avant-plan. Après 70 ans d'existence, le cinéma Savoy à Vacoas rouvrait ses portes en se réinventant durant le mois de novembre 2023. En effet, la famille Bhagirathi, légataire de ce lieu incontournable de la vie des Vacoasiens, compte désormais faire du rez-de-chaussée un espace dédié à l'événementiel, mais aussi aux manifestations artistiques. Une réouverture prochaine de la salle de cinéma est aussi prévue. Le plasticien et rotarien Nishal Purbhoo et un collectif de 40 artistes s'associaient à l'événement et proposaient Cinematography, Legacy and the Future, une exposition d'œuvres d'art qui raconte cette profonde connexion entre les Mauriciens et le cinéma. Parmi les invités distingués de cette soirée, l'on pouvait compter Lady Sarojini Jugnauth, ancienne première dame de notre pays et épouse du défunt Sir Anerood Jugnauth, ancien Premier ministre et ancien président de la République de Maurice. Kan mo ti bien peti, mo ti al lekol Henri Villick, toultan nou bizin, kan soley bizin pas la mem, Savoy pou al o magazin, apre al lamezon. Parski nou ti res vizavi de laboutik. E sete koumsi, kouma dir, kan nou pa kapav, kan nou pas drwat, nou pa kapav, nou bizin rantre enn tigit, e nou ti fer tann toultan bann sante, tousala. Mem tan mo trouv toultan lafoul, mo trouv ena lantrak, bann dimoun pe, so mo dir, be, mo rann enn ti koudey. Lerla, kan mo vinn inpe pli gran, mo papa dir mwa, kouma kan to al sinema, tousala. Lerla mo ti al o kolez, kan mo desann dan bis, mo rant isi, papa dir mwa, nek to pa rantre pou al get enn bout fim, to konte konbien personn ena, konbien spektater. Nou bizin kone, lerla nou kapav fer enn swivi ki fim pou zwe, ki bann soz. Se sa, kouma dir, mo'nn grandi ek sa. Lerla, an 1978, kan le sinema inn gagn decline, e nou ti ena enn swa pou fer, ti ena boukou bann konpagni ti vinn get nou, dir kouma, be, ena bann lizinn pe ouver, kifer zot pa... La mo dir mo papa, be, nou bizin gete. Li dir mwa, non, to tro zenn. E to kone, le sinema, a Vacoas, pa ti ena nanye. Mem laminisipalite pa ti la, pa ti ena okenn lwazir. Li dir mwa, kouma, le sinema, on doit continuer. E mwa, mo goal is to keep it going. And now, my two sons will take over, and I hope that they will bring further strength to this family life of the people of the town of Vacoas. As you all know, the Savoy Cinema is a legend itself, being one of the oldest cinema in Mauritius. Savoy has existed since 1953 as a cinema hall in the heart of the Vacoas town. With the decline of cinema business, it lost its luster in the 1980s. It remained closed for some years, but when it took back in the 2000s, the Savoy is now an entirely renovated space. As you can see, it has been brought up to bring different activities such as workshops, conferences, and different activities as well. Kouma ti zanfan, ti toultan ti akonpagn granper sinema. Mo'nn amenn enn lot lide, pa ke sinema, mo'nn amenn lide de entertainment, de promouvoir leisure e de kiltir dan le sant de Vacoas. E la, mo'nn ofer lasal de Savoy Cinema, ki transforme an multipurpose hall. E la, mintnan, li disponib a bann artis e a bann Morisien ki anvi expoz zot travay, fer bann workshop, diferan event dan lespas. L'idée de cette exposition inn koumanse par enn sinp ti proze du Rotary ki nou ti apel speed dating, kot de profesionel zwenn e zot koze ki zot anvi fer, enn vizion. E sa inn koumanse 2 zan de sela, kot mwa e Raja Bhagirathi, nou trouv nou fas a fas. E li dir mwa, mo propriyeter Savoy. Mo dir, mo dir li, mwa, mo enn artis. Li dir. E se la ki tou inn koumanse. Li ti ena enn vizion fer enn aktivite artistik isi, dan Savoy. E mwa, mo ti pe rod enn plas kot mo pou al fer enn expozision. Mersi, Raja. E kan Raja inn koumanse, li dir, be, mo garson, Raji, li enn arsitek, li fer bann landscaping, parey enn fitir artis. Mwa, mo bien bon kamarad avek Vic Chipdeyal. Sakenn inn azout enn puzzle, enn puzzle. Se tou bann dimoun pozitif inn zwenn pou kre enn gran levennman. Li koumans mem par enn zoli partaz, 42 artis, de Rodrige, trwa Renyone, enn depi Lenn, e an total 42. Sete siper, enn siper partaz, kot nou gagn enn tipe bann artis fotograf, videograf, digital art, skilptir, pintir, enn Bon, sete enn panopli, kot nou zwenn bann animater, bann santer, bann mizisien, tou inn fer enn sel. Alor, linn koumanse mem par enn zoli fason, kot, kouma dir, nou gagn kolaborasion artistik, e la, sa proze ki Raja Bhagirathi e so garson, Rajiv, ki inn imazine, ki pe realize peti a peti, se enn mond de mazi, kot pou ena teat, pou ena lavideografi, pou ena petet le shooting de bann fim a linteryer. Alor, se plizier posibilite ki inn ouver. Se pa zis enn lasal, me se enn lasal de rev. Apre ki nou fini koumans sa proze la, ki, kouma dir mo mama, ki, vwala, nou pe fer enn proze dan sinema Savoy, li dir, mo ti al get enn fim laba. Sa inn fer mwa doubleman plezir. Ki, kouma dir, mo mama inn get enn fim dan sa lasal la. E la, azordi, so garson pe fer enn expozision. E linn dir mwa, mem si papa pa la, mo pou vini dan expozision la, e linn vini. Sa te dir mwa. Vwala. Se enn siperb moman. E mo'nn fer kom desin Raj Kapoor, se enn de bann akter bien prefere de papa. Alor, kot kouma dir Raj Kapoor fer koumsa, li ve dir get lao, nou ankor la. Dire un grand merci à la famille Bhagirathi de me donner l'occasion de parler sur surtout le Savoy Cinéma. Lady Sarojini Jugnauth partageait un lien fort avec ce lieu qu'elle n'aura pas manqué de révéler à l'assistance. Le cinéma qui existait à l'époque, vous avez bien entendu, je me suis mariée dans la salle. Et donc, pour moi, j'ai gravi les mêmes pas que j'ai fait 63 ans de cela. J'étais en troisième, tou le tan, mo ti pe akonpagn mo granper e Raghu Bhagirathi, tou le tan, kan sorti lekol, nou ti pe vinn sinema, nou fer enn ti detour, nou get fim, nou check enn kout. Apre la, on va au supermarché, touzour biznes fami la mem. Eski le sinema ti enn zafer inportan pou le zenn ki ou ti ete? E si ou trouv sa langouman pou le sinema la inn sanze a Moris, oubien li ankor parey? Definitivman, sinema, sa res touzour le sinema, e avek lezimaz, le son, me malerezman, mintnan, avek le teknolozi, on a Netflix e Prime, me touzour, le viziel du sinema, sa res touzour ideal. Le cinéma Savoy. L'honorable Gilbert Bablee, Parliamentary Private Secretary, proposait au public un véritable voyage à travers l'épopée du cinéma d'antan. Sans penser au cinéma Savoy, qui aujourd'hui, dans l'histoire de la ville, est là des années et des années. An 1975, ti ena, lerla kouma mo'nn koumans vinn okipe pe sinema, e ti ena le fim Bobby, ti par Rishi Kapoor, mo frer si ti a Moris, pa ti ankor al etidie, sa fim la inn fer firer. E kan inn fini sa, nou gagn enn fim ki apel Sholay an 1976. Tou sa bann fim la, se nou, koumsi nou ti ena sa priorite pou release sa bann fim la. Nou fer le avan-premier. Kot nou, nou vizione avek le distribiter ansam, e ki bout pou garde, ki sera anvoy al sansir, e nou fer sa. Apre, ti ena bann fim franse kouma Jésus de Nazareth, nou zwe pandan enn mwa. Django, e Quelques dollars de plus, bann fim ki'nn fer firer. Lerla, dernie fim ki nou zwe isi, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Bann fim ki'nn atir boukou bann Morisien alepok, sete bann western spaghetti. E se la kom bann fim kouma Et pour quelques dollars de plus, Lee Van Cleef, Django Franco Nero, tou sa bann fim la, ou tann dir letan sinema, kouma ouver gise koumsa, letan pa gagne. Ou trouv dimoun sakenn pe mont lor so kamarad pou kapav gagn kart. Me dan sa trwaziem la, lao, mo dir ou, mo rapel, ziska koumadir bann dimoun ki'nn vinn dan premie fim la pe zwe li. Me letan sa bann dialog ki deklanse dan trwaziem la, ena dimoun sap lor sez anba tonbe tou. Dan premie, telman pe riye. Me ti ena enn lanbians, parski le sinema, sete kelke soz dextraordiner. Fe, depi toultan, mo granper e se frer, touzour bann la ti enn bann fan de sinema. Alor nou dir, me poukwa pa realiz, kontigne realiz zot rev de kontigne d'avoir, fer existe le sinema. Charly Lesquelin, artiste réunionnais en résidence à Maurice, rendait ce soir-là un vibrant hommage aux artistes décédés durant l'année écoulée. Une voix émotionnelle et captivante. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Toultan nou travay lame dan lame. Nou fer sa Children Festival la pandan enn mwa. Zis ena bann zanfan dan bann lekol, dir sa, nou pa'nn kapav kone ki ete le sinema. Ti ena bann met lekol de la rezion, dir nou, e bann zanfan pa kapav afford. Mo dir, be 3 roupi, sa vo pa, be 3 roupi 50 sou zot pena. Lezot, MBC inn bien siport nou lor la. Me nou fer li gratwi, zame nou pa'nn reklam enn sou. Larzan pa konte pou nou, se kouma nou kontan sa dimoun la inn kontan, le Vacoasien e le piblik an zeneral. Alepok, mo papa ti pe donn Serge Lebrasse, Ti Frer, fer konser isi gratwi. Ki nou bien kontan sa bann dimoun inn reysi dan lavi. Daryl Menier, Parmi Swa de Swa, Patrick Ali Samba. Lieu de rendez-vous légendaire des amoureux du cinéma à la Caverne Vacoas, le Savoy fait de nouveau partie de la vie des Vacoasiens et désormais des artistes. Un endroit qui ne demande qu'à rayonner de nouveau. Fin de cette édition, rendez-vous bientôt pour Émotion en avant-plan. Jai Ram Janam.